Naidara pa man kuta sa ospital alagad binawian man sa naninbuhay ang 16 anyos na si Merijoy Palado Bueno, estudyante as in residente kan Barangay San Pedro, Buhi, Camarines Sur, matapos na mahulog sa piglulunadang tricycle pasado alas 5 nin hapon kan Martes, Enero 24. Sigon sa ipatura kan Buhi Municipal Police Station, pauli na kuta sa indang residensya ang biktima na mariman ang pagkatukaw sa laog kan tricycle alagad sa dai maaraman na rason, susog sa pahayag kan driver, nakikig na sa nadaasinda kan basang na sanang nahulog ang biktima. Ultimately, mga during meeting, as in, nagpapod na nga kami din, nag-invite na kami ng LTO personnel para mag-orient sa inda ang mga traffic rules. Particularly ang mga overloading na yan, tapos hindi sinasabi sa inda, pero may mga talagang mga nagsabi sa mga ng driver. Bako maninigabos mga tira-tira na lang nila. Talagang papasakay sindanin sobrang sa capacity kang sa indang tricycle. Nagsapo nin hirarom na lugad sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak ang biktima na naging rason kan sa iyang tulos man na pagkagadan. Binisto naman ang driver kan tricycle na si Chris Anthony Pinoy Ramizares, 26 anyos residente kan Zone 6 San Buenaventura, Buhi, Camarines Sur, na sa presente nasa kustodiya na kanasambit na ipatura ang posibleng maatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Ang mga tricycle driver dapat mag-adhere sila naman sa kung ano talaga ang sinasabi ng transportation law na dapat kung kira si capacity lang ng tricycle, hindi lang nagdawag sa kanila. At hindi na commuters man, ikaw rin masendo, pag ano ng tricycle, din ako mag-insist, mas nagmamadali ka mo, din ako mag-insist na magsakay na magkakausan ng overloading ka. Iniiwasan na nga ang mga accident na nangyari na silang kainin. First time ko din na mangyari sa Buhi, na maski naigit na pinapatubad ang traffic law, pero may mga medyo nagpalitan kang palit ng ibang driver na maski araw nindang bawal, hindi mo pa ninda. Patanid kan otoridad, ngani maibitaran ang siring na aksidente, importanteng da ipagpaparikason ang pagmaneho bilang pag-iingat man sa mga pasahero. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.